Саҥа дьыл чугаһаабыт билиэтэ күөх харыйаны симээн киин болуоссакка туруоран уматыы буолар. Бүтэһик ый бастакы күнүгэр үгэс курдук араас харыйа улуус-улуус аайы сандаарда. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр эмиэ үгэс кэһиллибэтэ. Манна киин болуоссакка харыйа уотун уматтылар, тымныы күнү аахсыбакка тэрээһиҥҥэ үгүс оҕо аймах муһунна, көрүн-нары оонньууну оройуттан тутта. Тымныы оҕонньор эҕэрдэтин иһиттэ. Горнайтан Роман Дмитриев бэлэмнээбит материалын көрүҥ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар Кыһын уруйдуур фестиваль чэрчитинэн республика бары улуустарын, куораттарын кытары тэҥҥэ кэлэн иһэр сылы көрсө Бэрдьиэстээх нэһилиэгин киин болуоссатыгар 8 метр үрдүктээх харыйа уотун матыыга үгүс оҕо аймах дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Бу күн 2022 сыл хаһаайына Тигр ааспыт сайын улууска ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын талисмана Тургун, ону тэҥэ ойуур кыыллара уонна Тымныы оҕонньор сиэнин кытары олохтоохтору эҕэрдэлээтилэр. Елкабытын хандаарыччы уматтыбыт, Кэлэр сылбытын көрсөргө бэлэммит. Баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар бу кэлэн иһэр 2022 сылга доруобуйаны, ситиһиини уонна тус олоххутугар табыллыыны. Ааһан эрэр сылга Бэрдьиэстээххэ сүрүн тэрээһинэн биллэн турара Манчаары оонньуулара буолла. Мантан сиэттэрэн нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын хаамыыта биллэ тэтимирэн, үгүс тутуулар ыытылыннылар. Араас үлэ-хамнас барыыта эмиэ биллэ сэргэхсийдэ. Бу сайдыы тэтимин билигин ыһыктан уҕарытан кэбиһэр сатамматын олохтоох дьон да, олохтоох салалта да бигэтик өйдүүллэр. Онон кэлэр сылга эмиэ араас хабааннаах үлэни сомоҕолоһон ыытарга торумнар номнуо бараллар. Нэһилиэкпитигэр тутуллубут общественнай пространстволары хаҥа дьылга бэлэмнээммит уот-күөс өттүнэн киэргэтиигэ үлэни ыытаммыт олохтоох предприниматели кытары дуогабардаһан киэргэтиэхтээхпит. Ону таһынан хас биирдии түөлбэ бэйэтин территориятыгар сквер туттубута. Онтукатын сайын устата тиһибэккэ олордон көрбүттэрэ-харайбыттара. Онтон билигин бу Саҥа дьылынан Новогодняя елочка диэн эмиэ түөлбэлэрбитигэр күрэх биллэрдибит. Ону бэйэлэрин ити сквердарын наһаа үчүгэйдик киэргэтэн, елка туруоран, араас оҥоһуктары оҥорон киэргэниэхтээхтэр диэн былааннаахпыт. Бу күн оҕолор илии-илииттэн ылсан ырыа-тойук ыллаан, харыйа тула остуоруйа дойдутун персонажтарын кытары тэҥҥэ эргийдилэр, баҕа санааларын эттилэр. Ону маны смарт-часы эн Мен саҥа дьылы жестко күүтүбүт онно мен саҥа дьылга тугу заказывын билбэппин онно дьиэбэр тиийэн бараммын письмо суруйуоҕум вот Ата мен саҥа дьылга баҕарабын киһиэхэ били всегда добрый буолун барытыгар үөрэннин үчүгэйдик уонна дьолу баҕарабын. Онно мин бэйэбэр билбэппин потом письмо суруйан баран тугу эрэ суруйуоҕум. Саҥа дьол чугаһаабытын эҕэрдэлиибин барыгытын. Саҥа сыл үүнэрэ улам-улам чугаһаан иһэр. Бу кэмҥэ хас биирдии киһи аймах аан дойду үрдүнэн саҥа сыл үүнүүтүн кытары тэҥҥэ бэйэтин ыра санаатын иһигэр бүөмнээн саныыр. Биир үксүн бу кэмҥэ дьон икки сыл устата бүрүүкээбит иэгэйэр икки атахтааҕы араастаан эрэйдиир, хоруона дьыгын хамсыга сүтэн, симэлийэн, араҕыан баҕараллара биллэр суол. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.